Oče, šta je život? Bitka dete moje. U kojoj najprecizniji može promašiti i najoprezniji se može prevariti. U kojoj i srce junaka može zadrhtati, a neprijatelj noću i danju napada. Ova bitka celim svetom vlada i u njoj se mora ostati do kraja. Mir Boži, Hristo se rodi, draga mi braća i sestre, Hristos posredi nas. Niko nema toliko divnih svetinja u kojima se, kako mi ljudi znamo da kažemo, čuda događaju, a pred Bogom nema čuda jer je Bog sve mogući. Ali se mi radujemo našim svetinjama u kojima dobijamo iscelenje potrebno kako tela, tako i duše. Gospod nam pruže i daje, a mi samo da molitvom to prihvatimo i evo nama spasa za sve bolesti. Pa ćemo sada reći nešto i o našem poznatom manastiru, Džunisu, šta se u njema, njemu događa i događalo. I kakvim radostima majka presveta raduje decu obolelu. A sve u svrsi da se ta deca pokaju za svoja sagrišenja, prihvate njegov, njenog premilog sina, što je najvažnije radi spasenja duše. Jer nam Bog ljubi i voli dušu i prvenstveno na nju misli. Jedan ovakav događaj u manastiru Džunisu se zbio i mnoge obradovao. Mladost nikada ne dolazi dva puta. Samo jednom se daju mlade godine sa svim svojim mogućnostima. Putevi su krivudavi. Strmine ih ulepšavaju, druge učvršćuju, treće vode u pogibiju. Svaka duša piše svoju istoriju na telu iz nekog nama nepoznatog razloga, dobija manje ili više krivudav životni put. Baš tako i u ovom slučaju jedan ujak i jedna ujina su se premoreno vukli po putu punom krivina, rupa i prašine. Vodili su svoju sestričinu sa otvorenim ranama na duši. Imala je oko dvadeset godina, a izveli su je na sopstveni zahtev iz psihijatrijske ustanove. Kako to obično biva kad neko ima sve, a preko noći ostane bez ičega i postane niko i ništa. Taj neko obično bude predmet pogrdnih priča ljudi, a oko njega se svi razbeže neko od nemoći, neko od straha i sramote, a neko od tuge. Čovek ostane sam ili sa nekolicinom onih koji ga istinski vole. U ovom slučaju su to bili ujak i ujna. Jedini koji od ove devojke nisu odustali. Ujna je bila verujuća žena i svog muža je usmerila da pomoć potraže od gospoda, jer je smatrala da samo od njega mogu dobiti stvarnu ruku spasa. Pošto su se lekari odavno izjasnili da ovo prevazilazi njihove moći i da su im ruke vezane. Ujak je odmah pristao da sa sestričinom počnu obilaziti manastire, kako bi joj se čitale molitve za zdravlje. Između ostalih svetinja rešili su da obiđu i manastir pokrov presvete bogorodice u đunesu. Jedne letnje večeri u toku svetle sedmice stigli su na bdenje sa namjerom da prenoće i budu na sutrašnjoj liturgiji. Devojka je još sa vrata imala veliki otpor da zakorači unutra. Ujak i ujna su joj uz podršku rećima da se ne plaši da su oni uz nju pomogli da nekako uđe. Ušla je, ali je bilo vidno rastrojena i uznemirena. Iz minuta u minut joj se lice menjalo, odajući utisak patnje i neobjašnjivog straha. Pogled joj je bio čas udaljen, čas izoštren, kao da su u njoj prebivale dve osobe. Kako je večernja služba odmicala, tako je tegoba postajala sve jača i kod nje je bio prisutan sve veći otpor i želja da pobegne. Na čelu su joj izbijale kapljice znoja, a ona je prigušeno stenjala i uvijala se. Njeni su je čvrsto držali, pateći zajedno sa njom. Prizor je bio stravičan. Usled bola koji je osjećala, stalno je pravila pokrete, a oni su delovali tako kao da joj je žar pod nogama. Svi su bili uplašeni, gledajući je i čudeći se ovom do tada neviđenom prizoru. Gledali su u mladu osobu koja se prosto izobličava u nešto što niko nije prepoznavao niti razumeo. Kako je borba postojala sve surovija i teža, mati gumanija je u jednom trenutku zamolila devojku koja se tu našla da donese svetu vodu kako bi je umili i dali joj da pije. Ona je brzo donela nekoliko flašica i počela da joj kvasi lice i usne. Ali kako bi nesrećna devojka progutala malo vode, tako bi sve ispljunula. Kvasili su je iznova i iznova, brišući joj usta od vode koju je odbijala. Ujak joj u jednom trenutku premoren od svega, reče, pa dobro, hoćeš li prestati, smiri se više. A ona mu sa bolnim jecajem odgovori, zar misliš da ja ovo želim? Svi su stajali poraženi od užasa koji je preživljavala, vapeći gospodu da je pomiluje. To stanje, ta nepodnošljiva bitka, trajala je skoro tri sata, sve dok se pred kraj večernje službe devojka ne umiri. Odjednom je postala drugačija. Samo je počela da plače ni nalik onoj osobi sa početka službe. Izazivala je sažaljenje i saosećanje svih prisutnih. Nije bilo nikoga ko nije želeo da je zagrli, da je kao neko malo pile sakrije od pakla u kom je živela. Njeni su se nakon završetka molitve izvinjavali za sve neprijatnosti koje su se desile, moleći za razumevanje i pomoć. Mati ih je samo žalostno pogledala i glasom punim sa osjećanja i podrške odgovorila. Bog neka vam je na pomoći a ostalo je sve u redu. Da bi vam Majka Božija pod svojim okriljem iscelila sve vaše rane, samo od srca zavapite i molite se. U miru i tišini, svi su uzeli blagoslovi iscrpljeni i ganuti ovim rečima, otišli na počinak. Ujutru je usledila liturgija i na živo zaprepašćenje i čudo svih prisutnih, sve je bilo mirno, ni nalik na prethodni dan. Nakon liturgije, devojka je kao potpuno normalna i zdrava osoba, sa ujakom i ujnom, prišla i gumaniji i zahvalila se. Rekli su joj da se već par godina bore sa ovakvim napadima i da se mole majici Božjoj da ovo nekako otkloni. Mati je porazgovarala sa njima, trudeći se da ih nekim savetom malo ukrepi i podrži u potrazi za Božijom pomoći. Devojci je tog dana bilo bolje, ali njena borba još uvijek nije bila gotova. Gospod je ispred nje postavio put koji je zahtevao dosta koraka. Zašto je njen krst bio ovakav? Gospod zna. Možda su u pitanju gresi predaka, Možda neispoveđeni teret i odlazak na pogrešna mesta, odlazak kod raznih vračara ili je to možda šansa da postane divan čovjek. Primer mnogima. To, deco Božija, samo gospod zna. Ono što nas je sve obradovalo je sljedeći susret sa ovom porodicom kada su se pre par godina pojavili sa osmehom na licu u manastiru Majke Božije. Doneli su podarak u znak zahvalnosti za pomoć, ljubav i razumevanje koje im je pruženo. Devojka nije više imala ovakve napade, a jedan sveštenik im je objasnio da je bila đavoimana. I to im je rekao, nakon što je ona kazala da je nalazila razne stvari po kući, krvave marame, uvezane konce i slično. Naravno ona nije bila verujuća i prema tome se odnosila olako, a posljedice su bile očigledne. Zahvaljujući pre svega gospodu i majici Božjoj, a zatim i ujaku i ujni, uspele da iz ove bitke izađe oporavljena i ispunjava se ono što je Gospod rekao i tako je. Ono što je ljudima nemoguće, Bogu je sve, deco Božija, moguće, samo se njemu za sve vaše nedače, muke i nevolje i stradanja i iskušenja obratite i nema ni te bolesti koji lekar nad lekarima ne može izlečiti. Sve leči, svaki greh prašta i raduje se svakoj pokajanoj duši. Amin.